Сахасерин алтую сету нелегитен ототики нелегнелях пунга уны растыр анал туту бар. Сюстет нелег уны хашайдан туттар, хеттон бире уны көлттен, үрістен отуту хэс кважинаттан. Мантан чордан бес нелег хашайдабыт утын растыр. Республика нелегтерин барыларын уны растыр анал установкаларынан хачерге хүрбетті миллиард солкобай ирденер. Тегесерин унан хасиствала коммунальный өнгенен хачи программанан 2012 сылтан 1 миллиард 200 миллион солкобай көрюлен онағыз эбиет тутулына. Раз уны кутуга 4-дан 1 индивидуальный предприниматель үлелер сүрбе уны растыр пун 4-дан уны тердер сулуспа бар. Ихер у хасиствата ордук те сиргер мельта. Колобора у микробиологическе турга саха сиргер бха колан тюет без бирганан. Калбан нир болагана те сиргер он без бирганга тия арасар. Сурин бричине уну растир анал терилер сохтара. Билгин хандык багарар улуска те жона кыгынын муз сайынын у тармасыналартан көлтен кашайдабыт уларын ихалар олар. Дене федералына сокуын ирдебилинан каз бирди нелекке жахалта уну бахар анал сири оңорухтахтар. Ола бетер өрүскө көлге сүргө суох сиринен уну бахар услубия терияхтахтар. Эдинсерге у бахалар сирттен каяндаганы кемиттен кемигер анализ ылылар. Өскөдүн нормага сөптү бесбеп түгенигер уну расыр анал терилер турухтахтар. Ихер у бүгінгі күнгі төхет оғастағын Евгений Тойтанов сүрретігер. Мене қаңалас ұлығын мене ұудиен ұрас ихер уын оңырын тахарар тәрілті өстек кетігін жасылдақтын бөлдер. Онтан анал сыйға 10 сыл анырай түгір ахылы бұта. Манна литерен артын сағылан 19 литерега тие түет фильтрынан уыны ұытан ұрастан күталылар. Майя онына алдыра бәсті амағығынларғар терделерін тағынан таты ұлығығар әмейі тіксерелер. Бастан болады асат ішіне ден фильтрінің өмірер. Онтан болады біз железовіші ден бар. Оты темірін соқ оңырыр, элементер соқ оңырыр. Антон смягчающий день брал, Антон тух чок тунем брал, Антон дебо тух ёмкостегу тухер манде бихи ванну батн утабу бемня, он уже кихи ихергер уже тух так убон такка. Скважина танкачедна руну олохтах нехлене сыхтан махынтан лбака билигин жетигер ролорон сакастыр кыхтах. Чистой вода. Отан раз у ихер у бутын тахалдара бихека наха үчугей. Бухолора бихи вопсай дедер колоробут. Булу сок, негенан болох. Олу бутын хикей дихе дихевит. Оргутан дехевит. Хүрдеғы чүге. Онтон үгіз тиолық тоқтора бұлыргылы кығының мұслан қаханаларын бұдан ордоролар. Мусутан кейерига сама раз эти нахёга я гонду химир мун раран тонор химир эти фильтр дымы ту гонду волар он дара все дук волат айлхам это тохтавита тонор бута. Олерен айылға барыны барытын растыр кыға соқ, аммал ұғын чапчылған негелеген ұлық тоқтырын бұлыргаттан ағатан сиетен кәрбіт көлдері кәндекі сыларға дұрубайлығар құтталы өскетер. Амма тағы Роспотребнадзор бүкіндерге ұлбытын алихын көрдір үйтәді норманы қазды түгіл көрді. Улыз ақыта, улыз балығата, улыз байнеге, негелені барты керенді, сұғақыны да қалбығы құталдар, қалбы дүн үрек. Ол үрекқа болды, керен барыта, күн сас мұны біға тоқтан кәдір бұл. Бұл көл бүтін бұрттығынар. Бұл бұл сөй мені тоқтаты. Жон мұнда бар нәхелейіне, мұны тұғынша көрді көл олар бұдарымне, олар дәрі мұсыл батылар. Нехелек жалталары ағыр әбелерін, көллерін, үрақтарын қачыстуата ирдебілге петтәбәт боллағына. Федеральный сокон бұғытынан ұрастыр терілері тұрттыр ұқтақтыр. Онуға республика 6710 нехелейін ляқпуынуттан 32 тегерері ұрастыр анал тұту бар. Евгений Тейтонов күнтен күн жүкуыскай мәңі қаңалас чүрапчы амма.